Unang yalam jaga seng stan pertai Voice of the People's Party VPP uba Aden basiamon ula kendo ba ka jingbam sap hapo ka jela kamdei tang ka jingbam sam hnrei ka de ka jingbam du uni unang yalam ulaong ba 4 julam menu hakini kisan posnem bana du ba ka jela Meghalaya kalayo ya ka jela Bapura ba kandan ka sarkar ka ban bam sap kat kani ka sarkar ka bamenta Habakran ha ka jingalang ka VPP ha parking lot mod pran ha ka khat artrik ukulalengkot 4000 arpulai uba Arden ulaong namar baka umsal jangka jingbam sap kalapoi hadu rendang baula haban seng ya ka VPP banyale persha ya ka ni ka jinge ka Voice of the People's Party ka de ka thama banyale persha ya ka jingbam sap ha ka senshar ka khadar ka balas ngau triem ban sngam ha ki ni ki sngi ulaong ula kentu yiki pat ba kim dei ban biet ya ka san hajar ka shpo hajar tang ha ki arbnai lai benai hnrei ki de ban perkhat ayu kan ja ya ka lawai ka banwan Hakani ka sngi la dan langru MLA ka North Shillong uba Adilbert Nongrum lambat kiwe. Shimata ka politics apo ka chingalam ka jingi ringkat pa Dr. Baskem merbo pa kiwe pa kinoy kaya ngila job ka case persya ka sarkar. Amar ni ka sarkar ka kwa tang ki bapi pa kinedan baki kim kwa ay ki banang ki start. Amar ka ki kwa tingi class 9, class 10, class 8. Arngut kin sinshar yaw shipungut hapo cabinet. Ki kende mensim kilinga ki pisah kami ka Voice of the People Party asno banai ngo you play boleh lam ninti sutu ye ki pat yesi ram da kani election hagni ka banai ka banwan ka jingli ka banga kwa ban pinsawa hagni ka por kanong ayu paipa jongari khasi kwa hagni ka election kai gni ka election ka bangin saysham satang katu ni por atongi kwa baikiat Atongi kwa baidoi, atongi kwa bus balai piknik, nengi kwa ayu, tongin keli jingkeli ya lagi. Ngarang keren lagi ni kisni, kibaman kindiar sni, ya kipai ba ngong kai gini kapor election, atau gini kapor election arbanai lainai, kini kata kapor man penjak selang. Ngilai selang sausnam shipau benai armanai mentang penjak selang mo daga sanajar daga shipau ajar daga baibas benai piknik daga uniform daga boot daga ball kasarkar gini kisini na kala ai daga skim rep fokus segi paipa upai ba nongrep ulahon se kala piang ya upai ba nongrep tang shipau ajar sansnam dapiang Habagi ay skim rap kipen boy wat sasoru ya kata skim rap kamu nong rap besar selonggan boy ha polen kra kamu kita di nong rap kidon kani kamu ke skim rap kani tang kepisah tripod amar kata oken ko kipat pa ikwaban pelong ini kecingan ngabakum kani ipelong ini kecingan keleng ban pensyai kipat pa ngaji keli mengelak keleng meeting long balingi tuai syai bangin ba balingi tuai syai bangin tia balingi tuai masuk tia barbari buruk sau ju para marjan jaga umbam tak hadu ondang bam namar lahi kai yang ini naduk bagi dangret bangin tuai syai bangin ba lahi kai ni naduk bagi dangret bagi deban tuai syai bangin tia lahi kai ni naduk bagi dangret bagi deban tuai masuk tia panai nguri ublei lahi kai udah uksau ju para marjan jangaru bonde bandam tak hadu panai hukum bali di pai ba jungi benda kilong kumne shong ship la pai election obe election jadi candidate pan pisa pan boycott pan by dawai o samlal pen bet piknik pen bet kebam khana pen bet football pen bet tournament pan lek pan kita kertong ki candidate bali nama lahi kai mla ban kuno eu pat ba pas bos jajai sekliat aila sngapai swa bangaran keren juri pot de lahi kai eu pat ba jungi menta pas sakno eu pat ba sakho eu pat ba upai ba bapri umut bagani ka arprai lai brai kani tangani ti kapor balagi ni kwa kanu banongin yo bet nagini no MLA lani nagini ki kertong namar kalong gurukom lahi kai
Denmark kata kau kalau kecingong beriu, haga cimbam snoto, haga cimbam tebriu, mielek tensieng jo kita ki candidate balik pan ya kita kicing iarap haga shisen sansnem. Shua election mielek balapan. Kipai tak timut pakadai tangga di kapor kemanginyo. Nomor kata kau lapan long ni kipai tak begini wat cingarap na kita ki candidate agapor election. Nai tepat bagi tadi kandidat Pak Kidon ya kini gerupam perkat siap apa tak kaibat bagi kandidat di perkat ki kandidat kiong kumno ne kumno me ani kumakani ka por election arpanai lai panai te kade ka por bupat ba umi yang persit dam ai udom kat bapan ai be duna baikot kinirap duna baidoi kinirap Babas beli piknik kenai, tamam lelai tang arnai lai penai, union yang persit ulat mir, tang arnai lai penai. Dan kinong nikmat kibam jupai wacaka constituency, kapakai ying juki kam jupli, nren rajan election arnai lai penai ka ying kapli, namar kalade kapor bupat ba umin yang persit umat yang rum kat bamon hang tu. Madirung daga kejak jabo melelai ndala de election lakang ka gate ri dok so tu tang matur umnut enma ngamong baga ri kala dan na timir karya ngamong baga chat ri kala dan na timir jabarya ring angko kala pai harendang yang ikum ka chat ri pa kala pai harendang wat apa kan pai ka por kan hakan ring mensimal air manom Nalapai kata kapor lakut kejat beliau, kata kapor kam cengai ni, uni uar pula, uni upenai uar, kanu kata kapor, kalau dingi bagla, dia langam kum kejat beliau. Hanggo picula peginoyam palang ngadu ki pastor, ki father kin keren dek, persya manta balar ki pat pak cokari ki pakla, banjit nomi cuma kari kan ngam, lagi ki pat pak keren jit ki pisah, nginum yok nong yalam. Ini nomor kata kau, nyiyi, bakal shy. Kalau belum, the line for the battle in 2023 is drawn. Ladapan drawn dari wain, Arliang kekenhun mentah kini, Arliang kekenhun, dan kawai kekenhun kebaong ni dipada. Baka politics kadi ka bencakla nyimla ban pengkut la long shulu pin singap itu arden nega don ko ka kunhun ko ong baka politics kadi ka bakut kadi ka bakintang ar kunhun mata don ko ki papa kawai ka kunhun ko ong baka politics kadi ka bencakla ma ban pengkut baka ni ka kunhun ka bangiyeng kadi ka kunhun ka bangit baka politics kadi ka bakintang nama politics kadi ka por ka ba ublay ulas sandur Amne ubriu basandur ke sinchar ka khara nde ublei basandur ni kwa ban kli jingkli bi patba phiran hagano kale phiran hagani ka yang ka ban ong ba amla ban pinko je ka politics ne phiran hagani ka yang ka ban ong ba ka politics ka lang ka kentang ka kam ka ublei lobo ka sinchar ka khara dan di bawah ka politics kan bisa amlong menilai election yiyong election patba tang daga jimpun sawa pat daga jimperta jit hanglo pigwa bandon pigwa bandon ang tagaliang gabong pisa ne pigwa bandon hangani galiang tang daga jimpun soto hanta ken kari gajikan im lari nilanang ban jit hanglo ngidon kata ga jingkemen kanwan dari bagi gajah dari gajah nomor kata kada aku kipat ba Inhaban soto shy wat mentaro manong epi kata ga jingong try kada sentuh no naga ketiga cuy wat soko penginang long try hagari le jom lari ni keren ne ga cisha nandai ba appreciate mereka keren ne ga cisha na keren ne kata ga jingong try ya gari ga cuy ngasat kali keleng-keleng long rakti menonton pelakoi kun senang ga kami uba marway na dulay hapulo apulis bicar halaban lani hapo jilrot lana bakalau kajak banul ban pene anong dulay ro banul ban rakti oh ni don kapsan spa arajati ya shit asropa hari la jong kat baman mo don marway pat tudong push sopet kata ga jilong try hari la jong
Kani kamne ngala pencet ngomong penginnya klanya leben ki namar baga don ke cimpini bo kiwe ki cakaru kamne ba ki shong tang pramaki don ni kiwe pa ki cakri ki banabar nrei utraishnong uboyo ke buram tingini ko apa mono ki shong kari ki ni mau baga ta ka parti ji ka penyesun ni kiwe pa ki cakri nrei ki ban buram ken ya kari ki ini ban tip ken ki em kari ki ini ban tip ki o ji em na kari ki kin buram ken ini kong ka cakri